Oh, guys. Kadadamo han hulog nga an akon aslom. Kanugo, no, guys. Mabibenta sana ini mga December. Waray na, oh, guys. Waray gud ini nga yuwan. Pinamuro. Hilaw pa, pinamuro na. Waray kita negosyo naton, Purdoy. Kitaon ta didi kon may bunga pa. Oh, guys. Kanugon, guys. Damo an karga han akon aslom antes ibabaligya ini yana nga Pasko. Aray. Kitaon ta daw, guys, kon baga may-ada pa salin ni yuwan. Aduy. Adto, guys, so baga guti na la an salin. Aray na, guys, oh. Aray na, tag-usa na la. Pipira-pira na la ini. Aray na, guys. Tigbaw, amo na la ito an salin ni yuwan. An akon hasyenda, an aslom. Aray na ako ini di-deliver yana nga Pasko. Oh, guys. Aray.